Manfaat kencur untuk meredakan batuk. Tanaman herbal yang satu ini juga bisa mengobati batuk. Manfaat kencur juga bisa membantu untuk mengencerkan dahak serta melegakan tenggorokan. Hal ini karena kencur dapat memberikan efek antiinflamasi, antioksidan, dan bersifat analgesik. Caranya adalah parut 3-5 buah rimpang kencur atau haluskan dengan ditumbuk, kemudian saring dan campur air perasannya dengan air hangat, lalu minum. Dengan meminum air kencur hangat, tenggorokan akan terasa hangat dan saluran pernapasan menjadi lega.